Recibir $100 cada vez que tu mamá aplauda o cada vez que tu papá aplauda. ¿Qué? Será más fácil hacer que mi mamá aplauda, entonces. Mamá, mira, saqué 10 en mi examen de matemáticas. ¿Qué? ¡Felicidades, hijo! Sí. Al día siguiente. Hijo, iré un rato a la casa de tu tío Juan, no tardo. ¿Y no irá papá? Él no irá, hijo. Ok, con cuidado, mamá. Hola, hijo, ¿y tu mamá? En la casa del tío Juan. ¿Ah? ¿De mi hermano? Qué raro, no me dijo. ¡Oh, no! Suscríbete si entendiste.